الحمد <سؤال> لله والصلاة <سؤال> والسلام على رسول الله ولا التي تيغ وصلى النبي كما وري أغاسم من الشيخ الله حالا كما أجد أغانا أمان تغم غبي على النبي قد تغمان توبكو توانون كالي نغانونا مني تدان تنتوتونا سفكين كما سارين غارون تفسير النغة ولا الله نيغا سبحان الله نقول لك سورة توانان كالي مصيبون يعني أمان كما sirrusu a ganin limanen kawo miskala da raganson domin an gana amguananti tuwa na nkara ka tuwa hun ya fage sanku duna gillinta gudunci ya khayani haya ni tuwa na nkalle taala a ba'a ne ba'a ne ya ntukhani ba'anen kawo huna fufo su gani tege komen a suna kalle

to mu beti kemene sun tedu alla falle e yonkin bakken qotenyani annabi to hokke akko alayhi salatu wa salam wallahi kalle sikka sun tey an uutto ya bani, bani. ko ta garina mu nan ti gadu wa ga adaga a jo walelo duangin te jo wondi ni langandente duangin te le landini langandente jo be o duanga aga naara aga no nyi alla na khalli ngenni hada <tongu> mar men ni kilun anna dure kalle allah alla ti khani duwa kinne

areeku anebi laati inna kamɛyiitu anebi fure nyaanaa an kala wa inna humayiitu asuurini karaa an pallayya baa nabaani. ata anebi kata nkeekan karaa kutukutu tɔxinibiree nga selesuun tɔxinibiree. keebegree kalle laganaa sinɔn di. kalle jaatirageyee nte naanta gannaari kee yagara yannaganaa karaa ko nsi kitaarromuu. kalle laayirri naana yagara muittunaa tɔgɔ tuurguun nga armeekye koliinaa sugundi afale kente saate nkaara ariya. kalle laayirri naan kaake muumaa kee baani ani saaxante.

ada ojo ke gadi ngenya atirin kana ke su safa wuringa ta ona ke su safa wuria ore fajiri nara ndi terin ka gadi ngi sefe be kongo age duguta <coughs> aga kharamu ndebe de berni age retreti dimabe age tirni ojo ke an kante tele kharam no kunin tagaba an kana koy fomu ruti kenga koy qur'an tangeno kunin defe atiti di wi ke kutensu kini allah ya subhanahu In jemu laqoyiga kallamina foto garna nti konta gahe manoxu ine mulina sura dukan ini wi ke sunya Allah qibarin ad'a ila Allah subhanahu wa ta'ala na'am sheikh ni amerikan ko tiserana li dema ko damam pay doki damam pay doki kile ngi ma na'am kalla hala bane sheikh ni king apel ni bege daru mare ojon rakatin gawo na tinan do sheikh nda bawo so ni o ka dakaru sɔnni ko misiri kɔrɛ kenikira kɔtɛ xirisu yɛ gugu bɛɛ nɛgɛrɛ i dirai ka soo kɛ xirisu ku su a li i su qari abdulhazizi baani xirisu kaso kaso ku i su a li doome sheikh muhamad jibril saako ni jibi maki baani abakar samba daraame ni sɔnni so ko n yu kooroku misiri kɛ xirisu ku i suwande mɔbili maname tu na li ka kɛ na li diwa. igaari ni mohamed lamini gasamma.

mama lamin gasa mayani a secretary nga sa gasire ra ke conference ogere nya dakar so mu ku teke ari ore kadoni ni mekni ko foke to gonan ti goya a represente na kini wala kallinga na re kenju unta muti wala la nya ga subhana agere sigira be faga ade so fo ko kati ala nya na ojo ni kurni nyeme video ni kurni nyeme asino nga kayna kitabe safa ina to gonu ade faraidun safa khay ta anabi alayhi salatu wa salam.

tuanan kalli musibu berger da batenga. Musibo khore yana ga dunadun silami su kita harsan ulubosori 30 inyitini solafsori hun inyitini kwa ga aiwa suna da zaramin na ronwa na tituanan yana kara kuma inyani kuma mekila ta ga suti ne wurin da ke yangele mai soji ntuko saplas ba me gali. Khalas. عمر رضي الله عنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه كون يسفنو ننتي توانا وجنا اللهم بتانا كلي كن ينبسو توانا بهنا كلي اللهم بتانا وجنا سرنا كلا اللهم بتانا ينبسو توانا بهنا جكلا بس كلا اللهم بتانا عنا إنه توانا عن توني بلي سرني سان كندا جوا اللهم بتانا خفون أجي ولا أنا بدي أنا ندبر أجي والله إذا فودبر ننتالين الله رانا الله نلا تندينا متوانا عنا إنه إبليسا كلنّا.

Mais itti tuwaanoo nyaadaa keenan koo kun lasordas nii woon alaa hakuunya taangara kufee jamanii hakuunya taangara furocheerini konna na maqaru jamanii kama woonaa jamanii intarne ni dafa kun armeeni mutaa oogu fayyummaara fani mutaa mee kawan an taa koo koo an giri. Ma allan taa na tuwaanaa na ti keefati tuwaanaa an keenya tuwaanaa an kee hiikoreen ka kunu an kana hiikoreen ka kunu tampii enti dee haaraa baana ma baana Allaah ka tixalii as taawee angiliya ande kala ilan teba nono mokoswa. Paske Allah de fusa munta ko kwa nyanda nan katri ndini kenga ya. Kare kanda burgu mora geta kuna bure nkama ndate le saka nyaka kwenye nite. Tuwana nka gili ti feenye. Kenya nge nyite le kota be kara. Amare nke kena kuwa si ndamu lebaran kite kongo serera. Ne kongo kana ne mula nandega. Fo Allah bana kata bantana. Agiri kheri bie de fube sara. Allah bana ane tu. Ngan tukera nte ken kheri himme sara na. Agi nya sababu sorobe ni geri dina. Afiti. Tuwa gu angi lide ya.

من تنا إلا <سؤال> سرون سان كندي سرون نترن فأفتهو بغير علم فضلوا وأضلوا إن فتوى دبر جارين كما الدليل سنتيم غناكو إيه من سواه أغنى كيسو سجابني بالله أنا دورو كبناكو أنت تنا النبي دو كور أنت تنا القرآن يري تسرون نسان كو كن يكون سانكو إن إلا سرور تنا رجنا إيجي سان كندي النبي دو كياكو عليه الصلاة والسلام كن يعني توانا عنا كرام مصيبة يعني ابن مسعود يكون متقعد توه غلقة ساري توه غنقة

iti kakara sari simme gum gari bukari de ke ko bukari ta wure gen ke bagati kakara sari simme ti gar ne gar ni kunni ki ten solo berti simme na hakle la ngana tindi jabi ngan simme ma kundu ya sire nyana adan kawa aduna dun ke bare bana na solo berti hakle la ante mu ka gati na nebi de nya kundu ma qur'ana ay kun ati khatin to tuwanu nga kana tuwa hulle giya sari iga kala iga bakka ma khair allakum tuwanu fsangunta rubegi danga allah tabaraka wa taala di tuwanu ali sugandi أتي هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون كتي سروبني كي خرايجا فوت عارف فو بني كنت فوت إن توانو ني الله سيدوني ني ني نعرف الله جل سيدان تقول دبر شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأول العلم قائما بالقصد أتينا كن كي الله نبان فو بجي كن الله بان كارون سيدان دني ملاك نو أدي توانو تلا ريتوانو ني سيدا يكن الله تون كارون بان كارون

tuwanbelinka ne noro mutu baka nya iga kata ga Allah bata Angana yin so su an gane tuwanan anan kilun taho a Anan gara kille na’am tuwana yanaken dabere ne Allah kuma annabi akihi salatu wasalam a ti tuwanan fusannun taho iri wayegwai tuwanbelin al’ambatanu kamar kai ken fusannun taho

a gare darsu su da bari su barajen kita yau malkiyama. Tuwa na ga bara an na sefe kite go kama yi gona daga gwalli cikin kite, ma duna gangi ran takin ga barajen. Ka tuwa ka gare nya tuwa na bure nya, a ga garu nya kongo soronda, a ga hadisu nya nyaka mina gi kongo soronda nga kalasi gwalli mbuna. A ga gare bure su da bari ma duna gangi kota tabe an takin ya ken gwalli bure nga ma la hara kota nga Allah nabi alayhi salatu wa salam a ga kongo a

Serebe ganto gan dorono xiricise hinne ne lamine aganti gan ti tuwan na pilasi tu danga alla kɔmɔ suru i gana tuwanna gajalla na gajangan. an gana tuwana kan tuwana nan baka dres dur sunjata tuwana bɛ ka surun jaabi na ntinin kayi da ni bolo da an neki duwa ma an neki ala yɛrɛ guranti bɛ adali harbi an gana tusi an din wara.

En fait, Kenya ni c'est le sous gollé que nagatu ano nyakara. Kenya l'imam Ahmed Ouga Kongo a dit tu as non to ka fait, la fête n'entoure pas ces fenêtres. Tu as non comment on fait? Tu as non tiré. Tu poisonnes yani. Angana la kila a antara kisini. Agangebe karamu kubure ngankita. Uma jari be ngankita. Malai nani jari ba fami kei menro fo aga mungu ni la. Malai foro nani kama an na mungu ni la. Parce que c'est rentable la gaza le mat. Allah giri no kutu gaza. Allah katanga na tu sei andi yemi. ne mani mene nonga.

Arabbu Nkozisee kaa gamaa dabalanaa a yaa na yaakun yaa ye isuwaariin ka koŋo k'a dhaqa faaba furee togo lagerine soo lu nya dina naa kun bɛ sogo sogo ɲiniganaa a tii n kusura kero ndi ronndi kine dɔr noo ko Leya naayonto Geli badiri gaja nge na n jeme a ke maga tuuma a maga bogg kɔmpe. Wate geli badiri gaja nge ngeme a ke maga boo kɔmpe. Maaka kallaa a maga sella n were. Ala qillata. Fuu bɛ ne ka laa diina kiina diina Ala soli